Kommune Kujallermi sulisut 46 soraarsinneqarnissaannik allakkatigut nalunaarfigineqaqqammerput. Arne Møller soraarsitaanissamut allagarsisut ilagaat. Misigissut tammikattarput sumut tamaanga sussuunga sulersigaana taamatut. Tallimanngornermi marsip 21-anni qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Qanorooq isiginnaarluarisi. Kommune Kujallermi sulisut 46 soraarsinneqarnissaannik allakkatigut nalunaarfigineqaqqammerput. Taakkulu saniatigut 17-it tiiminik ikilisaaffigineqassallutik. Akissarsialerivimmi aqutsisoq Arne Møller soraarsitaanissamut allagarsisut ilagaat. Taassuma misigissutsit nuannerpallaanngitsut ulluni makkunani atorneqarpai. Arne Møller 2018-imili Kommune Kujallermi akissarsialerivimmi aqutsisutut sulereerluni qullersarisimaniit nuannerpallaanngitsumik tallimanngormat allagarsivoq. Tassa tallimanngormat kalerrinneqarpunga sulillunga soraalerlunga oqalugimaneqarama. Qanoq? Tallimanngormat anigama allaffimminngaanniit silarsuaq allarujussuuvoq. Misigissut tammikattarput sumut tamaanga sussuunga sulersigaana taamatut. Tamannami naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Ilimagereerinngikkaluarpara imanna ajunngitsumik sulinerit ingerlakkakku uanga isumanni. Arne Møllerili taama nalaataqartuni kisimeeqajanngilaq. Kommune Kujallermi suliffiit 1300-usut akornanni sulisut 46 soraarsinneqarnissaat pillugit tusarniaaffigineqartut, taakkualu saniatigut sulisut 17-it tiimikillisaavigineqartut. Kommunimi allaffissornikkut pisortaq Tina Baas KNR-imut ilisimatitsivoq. Soraarsinneqartut soraarsinneqarnerminnut akerliunerminnik allakkatigut naammagittaalliuteqarnissamut marsip 29-ata tungaanut periarfissinneqarput. Arne Møller taama iliuuseqarniarpoq. Tassa 29. mars nallertinnagu saaffiginnissinnaavugut naammagittaalliorlunga tungaanut ullut ingerlaterujoorpakka. Immersorujoorpunga nammineq eqqissiivillunga taava pipallannagu naammagittaalliuteqarsuunga misilillugu kisianni soraarsitaasut inissitsereernikuugamik nalorninalaaraluarluni. Misilinngikkimma paasinarnavianngilaq. Arne Møllerimi 1985-imili allaffimmiutut ilinnialeramili suliuarsimagami maanna sapaatip akunninngulersoq sulinani angerlarsimaannarnani sungiukkuminaatippaa. Massakkut sapaatip akunnera angerlarsimalerpunga ullut qeqqata tungaanut allaavinnarpoq ulloq naallugu angerlarsimalluni. Ullaakkut suliartiaartarluni taanna malunnarnermut. Spil. Soraarsitaaninilu aalajangiusimaneqaannassappat allamut suliffissarsiortariaqassaaq. Tassa suliffissarsiisuunga, suliffissarsiortariaqarpunga angerlarsimaneq sungiusimanngilara. Soraarsitsinissamik allakkatigut nalunaarutit pillugit kommunimit oqaaseqartitsiniaraluarpugut. Kommunimulli qinersisoqarnissaa pissutigalugu tamanna pisinnaanngitsoq kommunimi allaffissornikkut pisortaq Tina Paas oqarpoq. Kommune Kujallermi sipaarniarneq pissutaalluni ingerlatsivinni tamaginni soraarsitsiortornissaq ukioq kingulleq ilimasaarutigineqareerpoq. Amerikap præsidentiata Donald Trumpip arlaleriaqaluni nunatta aqulernissaanik kissaateqartarnerani Nunat Avannarliit Kalaallit Nunaannut ersoqatiginninnerusariaqaraluartut Norgemi Tromsømi Issittoq pillugu ilisimatusartoq taama isumaqarpoq. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Donald Trumpip nunatta aqulernissaanik kissaateqartarnera nunatsinniit Danmarkimiillu itigartitsissutigineqaqattaarpoq. Nunat Avannarliit Kalaallit Nunaannut ersoqatiginninnerungaatsiartariaqartut Norgemi Tromsømi Issittoq pillugu ilisimatusartoq Tone Huse isumaqarpoq. Tone Huse Norgemi aviisimi oqallissaarummik ilanngussaqarnermini kalaallit naalakkersuisuinut piffissami unammillernartumi nunat avannarliit tapersiinerminnik takutitsinissaannik ujartuivoq. Tassami Danmark imaluunniit nuna peqatigisaq alla Amerikamiut præsidentianit oqartussaaffigineqalerusukkaluarpat nunat avannarlerniittut allat ersoqatigiinnermik takutitsinissamut nangaassuteqanngilluinnassagaluartut taanna naliliivoq. And det handler Kalaallit Nunaat om. Nunat avannarliit nunasiaqartuunermik, tassa Kalaallit Nunaat danskinit kisimi suliaqarfiusussatut isiginninnertik attatiinnassavaat. Imaluunniit præsidentip Donald Trumpip annertusaanissamik anguniagaqarneranit nunap siorasaarneqarnerani iligisatut naligiittullu suleqatigisatut iliuuseqarluta ersoqatigiinnermik takutitsissaagut. One way or the other, we're gonna get it. Sammisamiiginnassaagut. Ilisimatusartup nunat avannarliit killiit isornartorsiorai. Nunatsinni politikkereertatta nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivi nipaappallaarnerarlugit isornartorsiorpaat. Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnik aqutsilernissamik kissaateqarluni arlaleriarluni oqaaseqarnera pissutigalugu Nuummi arfininngormat akerliussutsimik takutitsipput. Nunatta USA-llu akornanni aaqqiagiinnginnermut nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivi nipaappallaarnerarlugit Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasuugallartoq isumaqarpoq. Parlamentarikerniveaumi Inatsisartut qinigaatitaat qisuariarput. Kisianni uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit amigaatigivarput naalakkersuisuutitaat Danmarki kisiat illersuunngikkaluarlugu kisianni aamma nunarput taaneqarnissaa nunatullu akuerisaasutut pissusilersorfigineqarnissaa qisuariarfigineqarnissaat uagut amigaatigivarput. Politikkikkut illuatungiliuttuusimasunit assingusumik aamma oqariartuuteqartoqarpoq. Atassutimmi siulittaasuata Aqqalu C. Jeremiassenip oqarnera naapertorlugu Danmarkip USA-llu akornanni nunarput pillugu pissaaneqarniuttoqarpoq. Tamatumalu nalaani nunatsinni innuttaasut qatagiinnarneqarnerarpai. Ministeriunerup oqariartuutiminersoq tikkamut ilaa maannakkut taamaallaat kunngeqarfiit illuatungaani killeqarfiit illersorniarluni taavalu USA-lu aporaannerminnut annerpaamik taamaallaat oqariartuuteqarluni inuiaqatigiinngiusugut illersorluta toqqaannartumik oqariartuuteqarnissaa taanna uagullu maani imaqartugut illersorpalaarnerulluta oqariartuuteqarnissaa pingaaruteqarami. Nunanut allanut naalakkersuisuugallartoq Siumumeersoq Vivian Motzfeldt aperigaanni taassuma akissutai allaanerupput. Nunat EU-mi ilaasortaasut aammalu nunat avannarlerni nunat nunatsinni illersuinertik oqariartuutiginikuugaat ersarissumik, taanna soorunami qujanartorujussuuvoq aammalu EU-p kommissionsformandiata ersarissumik naqissusikkamik nunat killiisa innarleruminaassusaanik ersarissumik oqariartuuteqarnera aamma taanna maluginiagassaasoq. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen naalakkersuisunik pilersitsinissamut isumaqatiginninnialeruttortoq KNR-ip apersorniarsaraa. Ilanngutassiallu saqqummersinnissaa sioqqullugu periarfissaqarsimanngilaq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nunat Ukrainemik tapersersuisut Ukrainemi sakkuakkunnaarallartoqarsinnaanera eqqartorniarlugu Frankrigimi sapaatip akunnerata tulliani sisamanngorpat naapeqatigiissapput. Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron taama oqarpoq. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky ataatsimiinnermi aamma peqataassaaq. Nunat Ukrainemut tapersersuisut illersornissamut pisortaat Tuluit Nunaata ministeriunera Keir Starmerip qaaqqusineratigut Tuluit Nunaanni naapeqqammerput. Nunat Ukrainemi sakkuakkunnaarallartoqarnissaanut isumaqataasut tassani ataatsimeeqatigiipput. Nunallu assigiinngitsut illersornissamut pisortaasa ataatsimiinnermi tassani angusaat nunat Ukrainemik tapersersuisut siuttuisa Frankrigimi sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiinneranni naleqqussassavaat, Emmanuel Macron taama oqarpoq. Ruslandip Ukrainellu sinniisui Amerikamiut aaqqissugaannik Saudi Arabiami isumaqatiginninniareerpata Frankrigimi ataatsimiittoqassaaq. Ukrainemi sakkuakkunnaarallartoqarnissaa Saudi Arabiami aamma eqqartorneqassaaq. Ukrainep Ruslandillu ukiuni kingullerni pingasuni sorsunnerisa soraarsinnissaa pingaaruteqartutut isigalugu Donald Trumpip oqaatiginikuuaa. Taanna Ruslandip præsidentianik Vladimir Putinimik oqaloqateqaqqammerpoq. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Nunarsuarmi tamarmi sermit iigartartut aatsaat taama sukkatigisumik aakkiartorput. Sermit iigartartut annerpaartaat ukiuni kingullerni pingasuni pioneerupput. Naalagaaffiit Peqatigiit kulturimut tunngasunik suliniaqatigiiffiannit UNESCO-mit nalunaarusiap tamanna takutikkaa nutaarsiassaqartitsivik Reuters tallimanngornermi allappoq. Sermeq 9000 gigatonsiusoq 1975-imiilli aassimavoq. Taannalu Tysklanditut angissuseqartutut 25 meterinillu issussuseqartutut assersuutigineqarsinnaavoq. World Glacier Monitor Servicemi pisortaq Michael Zemp Genèvemi tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Nunatsinni Ilisimatusarfimmi ilinniarnissaq nunani tamalaaneersunit soqutigineqarluarpoq. Ilinniartut nunani tamalaaneersut 30 missaanniittut ukiumut Ilisimatusarfimmi ilinniariartarput. Nuummi Ilisimatusarfimmi ilinniartut nunanit allaneersut 12 januarinaasoq tikilluaqquneqarput. Ilinniartut taakku ilaatigut Danmarkimeersuupput, Finlandimit, Frankrigimit, Japanimit kiisalu Kinamit. Ilisimatusarfimmi attaveqaqatigiinnermi suliallip Pia Arnfjordip oqaatigaa nunanit allaneersut Ilisimatusarfimmut ilinniariarusuttut amerliartortut soqutigineqarluarpoq. Taamaakkaluartoq ilinniartut ineqarfiini inissat ikimmata akuerisinnaasagut killeqartarput, taanna allakkatigut KNR-mut taama akissuteqarpoq. Ilinniartut nunanit allaneersut inuiaqatigiilerinermut kulturimut tunngasunik ilinniagaqartut taassuma ilanngullugu paasissutissiissutigivaa. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Ilulissaniit kommunimut qinersisartunik ataatsimiisitsineq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaassavat. Aqutsisuussallutik Tora Monrad Hansen aamma Noah Mølgaard. Isiginnaarluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.